Oke, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Selamat datang ke podcast Duduk Dulu Bah bersama dengan Tawau Kini. Jadi kalau minggu lepas kita sudah cerita-cerita dengan individu yang ada pengalaman, yang ada orang cakap cerita-cerita berkaitan dengan Tawau marathon, larian, sukan dan sebagainya. Hari ini kita akan ada guest yang baru lagi. Jadi setakat ni lah kalau macam daripada pandangan saya sendiri, okay, guest kita pada hari ni sememangnya orang cakap meningkat naik lah namanya ni. Mungkin dari dulu sudah ada, tapi mungkin saya tak berapa perasan lah kan. Tapi sekarang ni, kalau nak tengok dia punya posting ni macam tak sah lah dalam satu hari tu kan. Okay, jadi sebenarnya hari ni kita sangat-sangat bertuah. Kita bersama dengan tetamu jemputan kita pada hari ini. Dan mungkin tanpa kita melengahkan masa, saya mempersilakan tetamu jemputan kita pada hari ini iaitu Cikgu Rosli Achok. Apa khabar Cikgu? Alhamdulillah baik. Sihat Cikgu ya? Alhamdulillah sihat. Baik. Ini macam saya terharu sebenarnya dapat jumpa dengan Cikgu Rosli Achok ni. Setiap hari kadang-kadang dia limpas-limpas di media sosial kan. Jadi macam terfikir macam bila lah aku dapat bercerita dengan dia ni kan. Dan akhirnya Alhamdulillah malam ni Cikgu ya dapat berjumpa dengan Cikgu Terus Rosli dengan Achok. podcast kali. Betul. Ya sini-sini kita bercerita berkenal-kenal lah Cikgu ya. InsyaAllah. Baik Cikgu. Okey Cikgu, sebagai pembukaan lah Cikgu. Mungkin orang di luar sana kenal Cikgu di media sosial. Betul. Okay, tapi mungkin tak berapa kenal lagi kan. Okey. Cikgu ni asal daripada mana. Okey. Mungkin boleh Cikgu kongsikan juga sekolah daripada mana dulu kan. Boleh insyaAllah. Jadi boleh. mungkin Cikgu boleh bagi sedikit lah Cikgu. Boleh insyaAllah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Pertama sekali kita panjatkan kesyukuran lah dapat kita bersama-sama pada malam ini untuk dalam satu podcast yang sangat menarik daripada Tawau Kini. Saya sejujurnya rasa terharu dan sangat gembira karena dalam ramai-ramai orang di Tawau ni saya pula yang dipilih sebagai tetamu pada kali inilah. Alhamdulillah, terima kasih banyak-banyak. Untuk pengenalan diri saya ni, orang kenal saya. Kadang-kadang orang panggil saya Cikgu Rosli. Okay. Kadang-kadang ada yang panggil saya Cikgu Achok. Cikgu Achok. Okay. Ustaz Rosli, Ustaz Achok. Okay. Kadang-kadang di luar sana orang tidak tahu nama saya. Mungkin dia hanya tengok saya punya video, saya punya post. Jadi dia hanya kenal saya sebagai Cikgu Viral. Ya, ataupun Ustaz TikTok dan macam-macam lagi. Okay. Ya, itu adalah antara nama yang biasa saya dengar lah apabila orang berjumpa dengan saya kan. Jadi untuk nama saya ringkas saja sama seperti di semua saya punya media sosial yang saya guna, Rosli bin Achok. Nama saya Rosli bin Achok. Cuma kadang-kadang orang panggil saya Rosli. Kadang murid saya pun panggil saya Ustaz Rosli. Tapi itu perkara biasalah kan, sebab antara nama Rosli dan Rosli itu biasanya yang lebih orang biasa sebut Rosli lah. Kita terima itu, tidak masalah. Tapi bila orang panggil saya Cikgu Achok ataupun Ustaz Achok, saya rasa itulah perkara yang paling saya bersyukur sekali. Pernah saya punya murid tanya, Ustaz tidak marah kah Ustaz? Ustaz dipanggil Ustaz Achok. Kata saya tak marah, malah saya amat bersyukur lagi. Kenapa? Sebab Ustaz punya bapa, saya punya bapa sudah meninggal dunia. Sudah meninggal dunia. Jadi kita ni sebagai Muslim digalakkan untuk sentiasa berdoa kepada orang tua kita sama ada yang masih hidup ataupun telah meninggal dunia. Betul. Dan kita sebagai manusia ni kadang-kadang kita alpa tahu, kita leka, kita terlupa dengan kita punya tanggungjawab setiap hari. Sibuk dengan dunia, sibuk dengan kita punya kehidupan, sibuk dengan pekerjaan, urusan anak bini, urusan keluarga dan sebagainya. Jadi kita terlupa pada ibu bapa kita. Jadi bila ada orang yang panggil kita dengan nama begitu, terus kita teringat mengingatkan almarhum bapa kita dan kita terus doakan. Jadi bagi saya itu satu rahmat sebenarnya. Betul, saya tak pernah marah, malah saya bersyukur. Apabila orang panggil saya Cikgu Achok, Ustaz Achok, malah saya sangat bersyukur. Tapi saya lebih selesa sebenarnya kalau orang panggil saya cukuplah sekadar Cikgu Rosli sajalah. Sebab kalau orang panggil Ustaz tu kadang-kadang saya risau ada gap. Jadi orang tidak berani dengan kita, orang segan dengan kita. Kadang-kadang kita begitu jujur kan, apabila orang ni mungkin berstatus Ustaz, dia segan untuk bersama. Padahal saya ni jenis yang open. Dengan sesiapa saya berkawan. Cikgu di sekolah ajar apa Cikgu? Saya ajar subjek pendidikan Islam. Patutlah dipanggil Ustaz. Jadi saya tak mau ada gap itu. Saya mau orang semuanya dekat dengan saya. Cikgu lagi selesa dipanggil dengan cikgu lah. Ya, lebih selesa, semua boleh masuk. Sama ada laki, perempuan, Muslim atau bukan Muslim. Masa itu saya sangat ramai kawan saya bukan Muslim. Sangat-sangat ramai. Itu untuk nama saya lah. Panjang sudah.
Panjang. Ah. Apa cikgu? Oke, saya Oke, cikgu. saya pergi kepada lahir lah kan. Iya. Sebab kadang-kadang di media sosial orang bertanya tahu, cikgu ni orang tahu ke? Sebab status ustaz kan. Betul. Kebiasaannya ustaz ini datang daripada Semenanjung. Mereka menabur ini bakti. sentimen orang lah. Iya, Okey, okey. mereka menabur bakti, datang dari jauh untuk mengajar di Sabah. Jadi sangat jarang kita dengar ustaz dari Sabah yang mengajar di sekolah, sangat jarang. Ada memang ada tapi sangat jarang lah. Jadi mungkin dengan podcast kita kali ini ya saya boleh jelaskan pada semua ya saya memang orang Tawau. Saya lahir di Batu 10 dan Apas Tawau. Sekarang Biasai. Biasai sudah. Sekarang Biasai. Dulu saya lahir pun bukannya macam anak-anak sekarang lahir mesti di hospital. Lahir di rumah. Di kampung. Kampung. Oh, Orang okey. susah kan? Kita dulu orang susah. Bapa mama pun sebagai penyuri getah. Kalau saya tengok saya punya surat lahir kita yang lama yang kecil tu. Di bawah tu ada occupation tahu. Kerjaan bapa kan? Iya, iya, Bapa betul. penyuri getah. Ibu penyuri getah. Jadi kesusahan hidup tu kan, kesusahan hidup lahir di rumah sajalah. Dan saya rasa macam saya adik-beradik semuanya lahir di rumah lah kecuali yang bongsu. Yang bongsu tu yang anak yang ke-6 tu dia lahir di dalam ambulans. Waktu dalam perjalanan mau pergi ke hospital. Okey. Itu untuk kelahiran lah. Untuk pendidikan, saya bermula di sekolah rendah. Sekolah rendah SK Merotai Kecil. SK Merotai Kecil. Cikgu tinggal di Batu 10. Asalnya Batu 10. Okey. Kemudian orang tua saya berpindah ke Dumpas Camp. Okey. Dumpas Camp berdekatan dengan Brumas. Pindah. Jadi waktu itu tidak ada tahu kenderaan daripada Dumpas itu untuk pergi ke sekolah Brumas. Okey. Jadi kami adik-beradik dihantar kepada makcik kami di Merotai Kecil. Okey. Jadi di sana kami bersekolah. Dan saya hanya sempat sekolah sampai darjah 2 saja di sana. Darjah 2. Lepas darjah 2 tu kami semua adik-beradik diambil semula oleh orang tua kami karena ada sudah kenderaan yang disediakan oleh estate Brumas, estate Dumpas itu untuk hantar pelajar ke Brumas. Dan bermula dari tahun 2 lah sampai tahun 6 saya sekolah rendah di SK Brumas Camp. SK Brumas. SK Brumas. Itulah saya sudah biasa dengan kehidupan orang-orang kampung, orang-orang camp. Memang asal dari sana. Kemudian setelah saya sekolah rendah tu melanjutkan pelajaran sekolah menengah lah kan. Daripada form 1 ke form 5 saya di SMK Agama Tun Sakaran Sempurna. Ya. Sebelum itu nama sekolah tu SMK Agama Tawau walaupun terletak di Sempurna. Kami adalah batch yang pertama. Batch yang pertama dengan nama baru itu SMK Agama Tun Sakaran Sempurna tahun 1997 dengan bangunan yang baru. Bangunan yang baru dibina, kami lah batch yang pertama form 1. Merasmikan di situ lah. Merasmikan situ. Okey. Jadi di tingkatan itu macam misalnya sekolah agama kan, kita pasti akan ambil subjek macam bahasa Arab tinggi, Al-Quran Sunnah, Syariah Islamiyah. Tapi waktu saya SPM saya tambahlah, saya minat sains kan. Jadi saya ambil sains tulen juga. Sains tulen, maths, kimia, fizik, bio. Itulah. Selesai SPM. Habis SPM itu saya teruskan tingkatan 6. Waktu itu saya dapat tawaran saya dapat tawaran ke Nilampuri. Kelantan. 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 Namun orang tua saya tak izinkan lah. Waktu itu politik di Malaysia ni agak berkocak Jadi dia bimbang kalau saya terpengaruh dengan politik sampai saya mengabaikan saya punya pembelajaran lah. Sebab kalau di Nilampuri itu kalau saya tetap 2 tahun saja dia akan hantar ke Arab Saudi kah, tak malu. Luar negara lah. Dia akan hantar ke sana lah kalau tak silap lah. Prosedurnya begitulah. Macam ketika itu di Sabah ada 4 orang saja. Saya antaranya. Yang pergi ke sana. Yang layak dapat ke sana lah. Tapi tolak semua. Jadi saya teruskan kepada tingkatan 6 lah. Jadi pun orang tua kurang mampu juga kan untuk tanggung semua tiket, kos, yuran dan sebagainya kan. Jadi di Kohara tu saya sambung tingkatan 6 rendah. Saya ambil pengajian perniagaan. Tinggal di asrama juga lah. Dulu sekolah agama tu asrama, di Kohara pun asrama. Jadi saya tak habis sampai 6 atas Sebab waktu saya 6 rendah tu ada tawaran untuk ke maktab perguruan. Ada tawaran ke maktab perguruan. Dan ketika itu dia ada namanya kursus Diploma Perguruan Malaysia, KDPM. Dan itu adalah kursus yang terakhir Diploma yang terakhir sudah. Saya memang tidak mau.
Tapi abang saya yang paksa, saya isilah. Ya saya isi, ujian bertulis, alhamdulillah saya lulus, interview pun saya lulus, dan dapat panggilan. Dapat panggilan di waktu itu namanya Maktab Perguruan Peningau Sabah. Oh, tapi cikgu sebelum tu pergi masuk STP juga. Saya ambil 6 rendah Tapi saja. dah habis lah. Dah habis. Oh, lepas tu pergi maktab. Pergi maktab. Pergi maktab. Jadi yang saya option yang saya pilih waktu saya mau masuk ke Maktab Perguruan Peningau Sabah adalah option maths. Saya sangat-sangat minat maths. Dan keluar tawaran, ya betul. Cek online, keluar maths. Sangat gembira lah. Jadi diceritakan pada semua. Semua orang tahu lah kan. Jadi tak lama kemudian saya dihubungi daripada HEP Maktab Peningau tu. Dia kata option maths ni penuh. Boleh tak kalau tukar kepada pengajian agama? Maksudnya pendidikan Islam lah. Jadi kita sudah kalah malu. Jadi terima sajalah. Terima saja. Dan saya ambil option pengajian agama tu, pengajian Islam dan pengajian Melayu. Pengajian Melayu tu bahasa Melayu lah. Itulah selama 3 tahun. Itulah title ustaz itu apabila saya mula mengajar. Tapi Allah ini maha hebat tahu. Segala percaturan yang dia buat tu pasti ada hikmah di sebalik. Daripada hati saya pada asalnya tu saya tidak bersetuju kan. Tidak mau menjadi seorang guru. Kemudian option saya ditukar lagi. Tapi akhirnya menjadi seorang ustaz, hikmahnya sangat tinggi. Dan saya rasai sampai sekarang. Itulah hebatnya percaturan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Baik, cikgu. So nanti kita akan bercakap tentang hikmah tu ya, cikgu. Boleh, insya-Allah. So tapi sebelum tu, sebenarnya hari ini kita sangat-sangat bertuah, cikgu. Hari ini kita ada sponsor, cikgu. Ada sponsor ya? Hari ini kita ada sponsor daripada Nukis. Betul lah, Nukis ya? Daripada Nukis. So di ini ada flavor apa? Coklat. Ada flavor coklat, sana ada coklat ya. Apa ni? Kopi. Coklat pula. Sana ada kopi, sini ada coklat. Jadi pada mana-mana individu luar sana boleh dapatkan Nukis di mana? Di Homeway Fajar. Homeway Fajar. So terima kasih Nukis kerana menaja kami punya air pada hari ini. Jadi cikgu boleh jemput minum lah ya, cikgu. Memang saya mau tanya itu sebenarnya. Kalau anda haus pula nanti ya. Saya haus jemput minum ya, jemput minum. Terima kasih. Yang itu yang saya mau tanya. Ada bosnya di sini menengok ya. Ada bosnya. Terima kasih atas sponsor daripada Nukis. Bismillah. Mantap. Sedap. Sedap cikgu. Luar biasa ya, luar biasa. Sedap. So itu kalau cikgu nak jadi cikgu. Macam cikgu tadi cakap macam terpaksa ya kan mau jadi cikgu kan. Cikgu sebenarnya cita-cita cikgu lah sebenarnya mau jadi apa? Sebelum ni saya mau jadi macam zaman-zaman dulu tahu. Komputer ni adalah sangat hebat tahu di mata orang-orang dahulu. Jadi saya ingin jadi seorang yang pakar komputer lah. Dan sewaktu saya SPM tu sebenarnya saya dapat satu offer lagi. Tapi offer ni sangat unik. Dia offer ini pengurusan komputer tapi bertempat di Australia. Ya, di Australia. Jadi memang saya mau sangat ke sana. Memang saya jauh tu. Jadi jauh. Jadi bila saya maklumkan pada orang tua saya, mereka orang susah, tidak mampu kan. Jadi hati memang kecewa habislah. Hati sangat-sangat kecewa. Jadi tolak tepi semua itu, maka pergi ke tingkatan 6, jadilah seorang guru. Macam tadi saya cakap lah, Allah punya percaturan itu sangat hebat. Kadang-kadang apa yang kita mau itu sebenarnya bukanlah terbaik untuk kita. Namun apa yang kita tidak mau itu, itulah perancangan yang terbaik yang Allah memang khususkan untuk kita. Itulah hikmah dia. Masya Allah. Semuanya sudah diatur, cikgu. Semua sudah diatur. Tapi dari kecil sebenarnya cita-cita atau occupation kan, apa kita yang orang mahu standard lah orang dulu dia mau polis tahu. Dua sejak lah polis cikgu. Saya dulu polis. Itu polis. Tapi dia berubah. Bila dimakan usia naik ke tingkatan dia berubah. Saya lebih minat pada komputer. Sebab ketika itu waktu saya form 2 lah, komputer ini dia macam mula sudah diperkenalkan. Orang baru belajar Microsoft PowerPoint apa semua. Waktu saya form 2 lah. Jadi minat pada benda begitu. Teknologi. Faham. Oke, cikgu. So bermula kerjaya sebagai seorang guru. Ya, itu pekerjaan memang daripada maktab terus masuk jadi cikgu lah. Betul. Jadi tempat first posting lah, cikgu. Baiklah. Saya di Maktab Perguruan Peningau. Dan sekarang ni orang-orang sebut Institut Perguruan Guru kan, IPG, Institut Perguruan, IPG kan, dulu Maktab Perguruan Peningau. Saya di sana dari tahun 2003 sampai 2005, 3 tahun lah, kursus diploma perguruan Malaysia, 3 tahun. Kamilah batch terakhir.
Selepas kami itu dia ada PISMP. Oh, itu yang dipakai sampai sekarang tuh. Oke. Program ijazah sarjana muda perguruan. Selama 5,5 tahun atau 6 tahun lebih kurang begitulah. Jadi selesai saya di Maktab Perguruan Keningau, selama 3 tahun, 2006 saya posting. Ketika posting itu hebatnya juga percataan Allah. Karena ketika itu semuanya option lain di seluruh Sabah nih ada beberapa maktab, Maktab Keningau, Maktab Gaya, Maktab Ken, Maktab Tawau. Ketika itu semuanya option yang lain itu dihantar ke Semenanjung tahu. Oh. Hantar ke Semenanjung. Posting di Semenanjung. Kecuali option pendidikan Islam, pendidikan agama. Semua mereka posting ke Semenanjung. Kami lah saja yang pendidikan agama nih posting di Sabah. Jadi saya mulai mengajar itu pada tahun 2006 sebagai guru terlatih. Ketika itu umur saya masih ingat sampai sekarang. 21 tahun 8 hari. Oh, 8 harinya. Ya, saya masih ingat sekarang. Umur saya ketika 21 tahun 8 hari saya mulai menjadi seorang guru. Saya mengajar di sebuah sekolah namanya SK Labuan Haji. Namanya Labuan Haji, Labuan, tapi bukan di Labuan. Oh, sekolah itu terletak di Sempurna. Oh iya, di pulau kan? Di pulau. Nah, sekolah itu terletak di Pulau Bumbung. Karena di Pulau Bumbung itu ada beberapa sekolah, termasuk sekolah berpusat itu. Nah, kami di hujung. Sebelah sini SK berpusat Bumbung, ujung sana. Nah, jadi kalau mau ke sekolah ini kena menaiki bot lah. Oh, naik bot. Kena naik bot. Ini dari Bandar Sempurna. Dari Pekan Sempurna. Dari Pekan Sempurna naik bot sampai ke sekolah itu. Selama 4 tahun. Itu first posting lah. Kenangan sangat indah lah. Sebab di Sempurna tuh dia ada satu tahu. Keadaan apabila airnya selalu surut. Pergi sekolah okey lah, cantik, air tinggi sampai ke jeti. Tapi bila balik itu air akan surut. Sudah. Jadi terpaksa kita akan apa istilahnya kalau berjalan di laut di air di lecak tu lah. Lecak tu. Kalau orang Sempurna dia panggil pakapuk. Pak kapuk. Dia jalan. Takkanlah kita mau kita kasih basah kan? Betul. Kaki ayam. Terpijaklah macam-macam. Kadang-kadang bot itu tersadai tahu. Jauh lah kan? Jauh. Jadi kita dah tolak. Kita yang lelaki tolak, yang perempuan duduk atas. Kita dah tolak. Pengorbanan selama 4 tahun. Selama 4 tahun. Jadi hari-hari begitu juga? Saya tinggal di Sempurna waktu itu. Selama 3 tahun di Sempurna tu saya tinggal sana lah. Jadi mudahlah kan. Kemudian tahun terakhir itu saya tinggal di Tawau. Ulang alik setiap hari. Ulang alik setiap hari. Bayangkanlah kami bangun jam 4 subuh kami sudah bangun. Gerak bisa. Kadang-kadang kami solat subuh di jalan. Itu biasalah. Checkpoint kami solat subuh. Petang pula waktu mau balik, okeylah kita balik standard lah 12.30 balik sudah. Tapi kadang ada kawan dari sekolah lain, kan kami kongsi kereta. Menunggu lagi? Menunggu, dia ada meeting apa-apa menunggu. Kadang jam 2, jam 3 baru balik. Barulah teruskan perjalanan. Speed lah balik ke Tawau. Itulah kami ni antara orang yang banyak kena speed trap dulu. Karena bergegas mau balik. Guru-guru antara orang kerap kena speed trap. Dia apa cepat kan? Mau cepat tu kan. Kita kejar masa. Insyaallah. Dan kemudian alhamdulillah lah. Saya memohon pertukaran kan. Saya ingin balik berpindah ke Tawau. Walaupun sebenarnya saya amat suka sekolah tu. Saya sayang sangat sekolah tu. Tapi keperluan itu untuk menjaga orang tua, ibu dan bapa saya yang sakit juga kedua-duanya. Jadi saya mohonlah pertukaran. Allah permudahkan juga. Terus lulus. Kadang-kadang orang mohon ni jarang, susah mau lulus. Berapa kali mohon baru boleh lulus kan? Saya sangat-sangat Allah permudahkan sampai sekarang. Apa yang saya lakukan, alhamdulillah Allah permudahkan. Sekali saja saya buat. Apa lesson saya ambil sekali saya buat, semua Allah permudahkan. Apa saya ambil interview semua sekali saja Allah permudahkan. Itu juga untuk soal pertukaran itu Allah permudahkan sekali saja, maka dapatlah saya berpindah ke Tawau. Dan saya berpindah pada tahun 2010 lah. Saya mulai di 2010 di SK St. Patrick Tawau. Sampailah sekarang. Sampai sekarang. Berapa tahun sudah cikgu? Lebih kurang 17 tahun. 17 tahun. 17 tahun di SK St. Patrick lah. Memang jadi lama sudah di situ ya. Lama saya situ. Jadi kalau dicampur dengan 4 tahun di Sempurna, saya sudah mengajar 21 tahun. 1 tahun. 1 tahun mengajar. Tidak sedar kan? Masa berlalu terlalu pantas. Daripada umur 21 tahun 8 bulan ya? Iya. Sampai sekarang. 20 tahun 8 hari. 8 hari. 8 hari sampai sekarang. Memang cukup berpengalaman juga. Tidak salah lah kita punya tetamu jemputan hari di sini. Memang orang-orang yang berpengalaman. Kemudian saya sambung sedikit lah ya. Oke, sila cikgu. 2011, waktu itu saya masih diploma perguruan tahu. Masih diploma perguruan. Iya. Jadi kerajaan ini dia ada program
dia ingin meningkatkan taraf pendidikan di Malaysia, maka guru-guru itu kena ditingkatkan juga dia punya pendidikan. Ketika itu ramai guru ni dia masih lagi berstatus diploma. Jadi kena ditingkatkan kepada ijazah. Alright. Kerajaan tawarkan satu program namanya PPG, Program Pensiswazaan Guru. Saya batch pertama, 2011. Saya lepas masuk 2011. Saya Itu baru diperkenalkan. Baru diperkenalkan. Dan ketika itu saya mau sambung untuk bidang agama lah. Sebab saya diploma agama. Betul. Saya mau sambung. Di Sabah tidak ada agama. Jadi saya ambil saya punya minor, pendidikan jasmani, pendidikan kesihatan. Saya sukanlah. Saya terima, saya dapat tawaran di UMS, Universiti Malaysia Sabah. So selama 4 tahun lah saya PJJ dari 2011 sampai 2014 di UMS. Waktu cuti sekolah, cuti satu Ahad, memang ulang alik ke sana selama 4 tahun. Selama 4 tahun. Ketika itu anak saya baru lahir 2011 tu, anak saya masih kecil lah, saya sudah start lah. Habis saya 4 tahun tu, saya sambung master. Tapi saya tangguhkan kerana ada masa tertentu lah. Jadi sampai sekarang masa saya tak sambung. Jadi saya ni hanya stop di peringkat degree saja, ijazah saja lah. Itu untuk saya punya pendidikan. Tapi insyaAllah mungkin sempat lagi cikgu, mana tahu ada sekiranya ada kelapangan, kurang sudah urusan keluarga anak-anak semua kan, mungkin ditakdirkan untuk sambung, insyaAllah. Itulah saya nasihatkan pada anak-anak muda lah kan, jangan lepaskan peluang. Kalau ada rasa keinginan, teruskan saja. Sebab keinginan itu cepat mati tahu. Keinginan. Bila kita mau, kita teruskan. Bila kita tak mau, kita tangguhkan. Last terbengkalai sampai ke hari ini. Itulah. Anak muda teruskanlah pendidikan. Itulah sebenarnya senjata utama kita. Betul. Sebab bila ada masih ada semangat kan cikgu untuk belajar. Masih ada semangat, teruskan. Macam ada situasi di sekolah saya satu orang kan, satu orang guru. Dia ni guru kira-kira dalam kategori guru baru lah, perempuan, masih bujang juga. Dia baru habis master tahu. Dan master dia, pointer dia 4.0. Kemudian tadi dia bincang sama tabir, dia kata dia mau sambung PhD. Saya terdengar, teruskan, saya kata. Jangan mau ditangguh-tangguh. Masih ada semangat itu. Betul. Bila semangat itu sudah mati, habislah. Sudah. Jadi sekarang masih bersemangat, masih bujang, teruskan. Berkobar lagi. Teruskan sampai ke PhD, insyaAllah. Itu dari segi pendidikan lah. Baik cikgu. Nasihat saya itu semua lah. Betul. Ini penting kan cikgu? Sangat penting. Sebab yalah kita tengok juga budak-budak muda sekarang macam mana kan. Lepas SPM kadang malas sudah kan. Sebab kerana kehidupan sekarang ni media sosial kan. Dia sangkakan dengan bermain game dia boleh hidup senang. Dia sangka dengan dia menjadi seorang content creator ataupun influencer dia boleh senang. Betul. Pemikirannya. Tapi dia tidak melihat tahu. Mungkin daripada 1,000 orang itu satu saja akan berjaya. Yang lain itu akan mati begitu saja. Betul. Jadi satu penyesalan lah. Ya itulah kita nasihat kepada anak muda, jangan terpengaruh sangat dengan media sosial. Nampak orang main game, dia boleh menjana pendapatan sampai juta tahu. Tapi dia seorang saja tahu. Yang lain tidak boleh buat. Jadi jangan mau ikut ini tu. Karena sangat mustahil anda akan jadi seperti dia. Jadi carilah pendidikan itu. Karena pendidikan kita boleh semua. Pekerjaan, jawab awam, swasta, bisnes, semua pakai ini. Betul. Bukan pakai keinginan. Betul. Dan meniru orang kan. Lagi satu cikgu macam kita tengok juga lah macam cikgu cakap tadi, daripada ramai-ramai yang berjaya tu, yang lain ni yang tak berjaya sebab yang kita tengok ni orang cakap luarnya siapa? Surface-nya siapa kan? Yang berjayanya siapa? Yang bahagianya siapa? Kan? Tapi sebenarnya apa yang terjadi di sebaliknya tu siapa dia mau kasih tunjuk kan? Dia tidak nampak itu. Dia nampak yang indah-indah saja. Itulah permainan dunia. Jadi kita tak mau anak kita begitu. Kita tak mau adik-adik kita begitu. Ilmu itu paling utama. Setelah Islam meletakkan ilmu itu paling tinggi. Orang tak pandang tahu iman, tapi orang pandang ilmu tu. Dari ilmu itulah orang akan beriman. Tapi kalau jika ilmu kita cetek, macam mana kita mau teruskan kita punya kehidupan? Betul. Dengan dunia yang penuh dengan tipu daya pancaroba. Betul. Baik cikgu. So itu untuk kerja sebagai cikgu kan selama 21 tahun cikgu ya. Panjang tu cikgu. Panjang 21 tahun. Ni kalau budak-budak ni sampai 21 tahun besar sudah ni. Habis universiti sudah. Betul. Jadi selepas dalam masa 21 tahun tu cikgu, mungkin antara cabaran cikgu lah kan. Selain daripada tempat posting, mungkin cikgu melihat juga perubahan anak-anak didik cikgu kan daripada yang zaman dulu pergi sampai sekarang ni kan. Sedikitlah cikgu cabaran-cabaran yang cikgu hadap selama 21 tahun. Baik. Sebenarnya anak didik ini sebenarnya sama seperti kita. Namun apabila dunia berubah,
maka pendidikan ikut berubah. Malaysia pun dia mau turut berubah juga. Sampaikan Malaysia dia cuba untuk meniru beberapa kaedah daripada negara lain. Ada yang berjaya, ada sebaliknya. Pendidikan dulu yang kita lalui, guru sangat disegani dan ditakuti oleh murid, dan begitu juga sangat dihormati oleh ibu bapa. Namun perubahan dunia itu meletakkan anak-anak itu lebih utama daripada guru. Mereka tidak memandang guru ini sebagai individu yang paling utama. Mereka kata anak mereka yang paling utama. Maka dari sudah nilai adab sikap akan berubah. Situlah permulaannya. Dan apabila ini diletakkan anak sebagai yang paling utama, maka semuanya berubah. Pekeliling berubah, surat siaran berubah, peraturan berubah, undang-undang pun semuanya berubah. Akhirnya guru tak boleh sentuh anak orang lain. Walaupun itu murid dia. Walaupun tujuannya untuk menasihati, untuk menegur, untuk kebaikan, untuk merubah kepada yang lebih baik. Itu cabaran. Itu cabaran. Sangat mencabar. Sangat mencabar. Berapa banyak kita dengar kes-kes yang guru didakwah. Sangat banyak. Karena itulah terlalu banyak guru yang patah hati, kecewa. Dan kalau ikut kepada kajian, setiap tahun 1000 guru yang pensiun awal tahu. Nah, tidak sanggup sudah untuk menjadi seorang guru. Ibarat seorang patung, ibarat patung saja di dalam sebuah kelas itu. Bukan pada dia punya roh patung saja. Dia kata, aku masuk ke kelas ini, aku mengajar seperti biasa, ujung bulan aku dapat gaji, selesai. Ini anak ni dia boleh jadi apa kah? Saya biarkan saya. Dan saya tegur, saya akan kena. Inilah yang banyak berlaku. Sangat banyak guru yang kena begini. Sangat banyak. Di sekolah saya sendiri pun ada berlaku. Saya pernah juga, tapi sekali sajalah. Saya pernah. Mau saya ceritakan saya punya pengalaman? Boleh sila sikit lah cikgu. So, mungkin orang mengenali saya ni mungkin dia kata saya ni cikgu yang baik kan. Nampak saya punya video saya mesra apa semua. Tak, saya bukan begitu sebenarnya. Saya bukan begitu. Kalau untuk saya punya sekolah lah, saya pun antara guru yang ditakuti juga oleh budak. Mungkin saya punya muka agak tegaskan garang. Dulu waktu saya mula bekerja sebagai seorang guru, usia remaja lagi, saya macam guru-guru yang lain juga, ganas juga, sangat ganas. Namun bila sudah berkahwin, ada anak kan, perasaan ganas itu hilang begitu. Dia lebih kepada penyayang dan kasih sayang. Otomatik dia begitu. Saya pernah lalu satu keadaan. Saya mengajar PJ ketika itu. Sebab saya punya degree PJ. Saya suka saya punya degree. Saya punya PJ. Jadi ada satu orang budak ni, ialah dalam kita tengah melatih PJ itu, memang saya punya kesilapan jugalah. Saya teremosi. Saya ambil bola, saya letak di kepala dia begitu. Terkena. Saya tak kuat, saya tajak. Jadi budak itu mengadu pada orang tua dia. Jadi orang tuanya datang ke sekolah. Orang tuanya manager tahu. Manager. Jadi setiap orang tuanya. Jadi guru besar ketika itu dia bijak juga. Dia tidak kasih jumpa lah kan kami dua kan. Asing-asing lah. Dia selesaikanlah. Saya akan begitu puan-puan selesai semuanya. Saya mohon maaf. Memang salah saya. Saya kalau saya buat salah saya mohon maaf. Memang salah saya. Tak perlu kita mau ego. Saya pesan pada diri saya, pada semua kawan-kawan, pada semua guru-guru lah ya. Kalau kita memang salah, minta maaf lah. Buanglah ego tu. Tidak guna kita menyimpan ego kita sehingga kan orang memandang kita ini seolah seperti tidak beradab. Ya, lebih baik kita mohon maaf. Jadi sudah kes itu berlaku. Berapa tahun kemudian kes itu sudah, tiba-tiba saya dapat message tahu WhatsApp. Ustaz, mohon maaf Ustaz kenal ke saya? Sekarang saya tak kenal. Siapa ya? Saya Ustaz ini, ibu kepada ini. Oh ya Puan. Kenapa ya Puan? Untuk maklumat Ustaz, suami saya Ustaz sudah meninggal dunia. Saya innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Jadi kenapa ya Puan ya? Begini Pak Ustaz. Setelah suami saya meninggalkan Ustaz, saya asyik terfikir tahu tentang cerita Ustaz dulu dengan saya suami. Bagaimana suami saya buat begitu pada Ustaz kan. Jadi saya bimbang kalau dia tidak tenang dalam kubur Ustaz. Jadi boleh Ustaz kalau saya mohon maaf bagi pihak dia. Dia kata, Puan, saya tak pernah simpan dalam hati Puan. Ya, saat lagi pun memang salah saya. Jadi tak perlu Puan mohon maaf sama saya, tak perlu husband Puan mohon maaf sama saya. Memang salah saya. Saya sudah mohon maaf. Sampai ketak begitu. Tapi jarang kita jumpa orang begitu kan sekarang. Ya, betul. Dia lebih menyalahkan guru-guru. Kadang-kadang anak dia lebih dengar cakap anak dia. Anak zaman sekarang dia bijak tahu, sing cerita tahu. Tahun 1 pun sudah bijak. Kami mengajar sekolah rendah, kami tahu. Dan kami selalu alami benda gitu. Anak-anak tahun 1 dan nampak belum matang, masih lagi hingus meleleh. Belanja pun tak pandai lagi, tapi jasa pandai pusing cerita, mencipta cerita sendiri.
Dia bersalah, tapi dia boleh salahkan orang lain. Budak zaman sekarang. Pengaruh ya. Pengaruh. Hebat budak zaman sekarang. Jadi sebagai bapa, ibu, dia akan mendengar tahu cakap anak dia. Iyalah. Dan dia tahu anak dia, ini anak saya masih kecil. Betul, Usia dia berbohong. Betul. Sangat banyak berlaku. Padahal memang anaknya bohong. Tengok berlaku. Pada satu kes di sekolah saya sendirilah. Ada kes begitu juga. Tetap disalahkan guru lah. Ya, pada akhirnya di siasat apa semua pengakuan daripada anak-anak, memang anak tu mereka cerita. Jadi dia pindahkan sendiri anaknya kerana malu sudah. Sangat banyak kes berlaku. Oh, mencabar sih. Mencabar, Kerja guru mencabar. sekarang ya juga. Ya, dia bukannya mencabar dari segi sistem yang kementerian buat ataupun apa-apa yang mereka perkenalkan, tapi daripada ibu bapa itu sebenarnya. Daripada ibu bapa. Kadang-kadang ibu bapa punya keputusan itu, dia mempengaruhi tahu dengan tindakan yang akan dibuat oleh kementerian atau penjabatan. Mereka lebih dengar tahu suara ibu bapa daripada seorang guru. Ya. Nah ini. Jadi inilah yang perlu diperbaiki. Dengarlah suara guru-guru kamu, dengarlah. Karena mereka lah yang berada di medan itu. Mereka tahu apa yang terbaik. Tapi suara-suara ini yang didengar daripada ibu bapa. Kesannya jadilah pendidikan seperti sekarang. Kita tak boleh sentuh anak. Denda berdiri pun tak boleh. Giling pun tak boleh. Sangat-sangat rumit lah sekarang. Baik, Cikgu. Kalau mendengarkan cerita cabaran-cabaran guru sekarang nih, Ya. memang orang bilang perit lah kan, perit lah kan. Perit lah ya. Baik, Cikgu, itu cabaran sebagai seorang guru, Cikgu. Oke. Jadi kita tengok juga sekarang kan, Cikgu. Selain daripada Cikgu mengajar kan, Cikgu aktif juga di media sosial, Cikgu. Sampai sekarang boleh saya cakap lah, macam Cikgu ni antara influencer lah dia tahu, Cikgu. Influencer pendidikan ke, ataupun orang bilang yang boleh memberikan manfaat lah kepada masyarakat, Cikgu kan. Jadi detik-detik awal lah, Cikgu. Macam mana sebenarnya Cikgu boleh aktif di media sosial tu? Dulu macam suka-suka je ke, santai je ke? Macam mana, Cikgu? Saya minum dulu ya. Siap. Boleh. Ya begini. Saya bermula di media sosial dengan Facebook lah. Oke. Saya ingat lagi sampai sekarang. Karena Facebook ada simpan sejarah tahu. Saya bermula dari September 2009 Facebook. 2009? Sampai sekarang. Dan saya tak pernah ubah saya punya profile, saya punya account. Masih guna nama sama saja. Kadang-kadang ada orang dia buat 2-3 account. Betul. Sampai sekarang saya masih guna account Masih saya bertahan, sama. Cikgu. Masih sampai sekarang. Daripada September 2009, nama saya itulah Rusli Acok sampai sekarang. Jadi pada asalnya saya seperti orang lain juga. Saya suka share. Saya ini suka hiburan tahu. Jadi saya suka membuat orang ketawa. Jadi saya post lah kata-kata buat ketawa apa semua. Kadang-kadang bila saya baca balik kan, aduh buruknya saya punya kata-kata ni kan malu sendiri. Itu saya delete. Nah, jadi kemudian saya beralih pula, saya ni minat troll bola. Betul. Troll bola kan? Betul. So, orang mula kenal saya, orang kata, oh inilah Ustaz Liverpool. Betul. Orang kenal saya. Jadi saya pergi kepada troll bola. Saya ini penyokong Liverpool. Jadi saya suka kacau kawan saya. Kawan saya yang paling ramai, sahabat saya ni penyokong fans Manchester United. Jadi tim itu saya suka kacau. Jadi bila saya kacau pom kacau, tawau viral. Sabah pun begitu juga. Malah nama saya sampai ke Semenanjung. Kata inilah ketuanya Liverpool ni kalau di Malaysia ni, ini yang ketuanya. Saya tak begitu. Saya bermula situ. Jadi bila saya bermula di situ, saya punya follower ketika itu dia hanya sampai 24K saja. 24K. Di mana kesedaran saya mula post berkaitan pendidikan. Sekitar 2001-2002 begitu. Waktu itu saya melihat sendiri cabaran yang guru hadapi. Kerana guru ketika itu dipandang sangat rendah tahu. Padahal guru ini, cikgu ini adalah satu pekerjaan yang sangat mulia. Kita Islam sudah tahu guru ini yang mulia. Tapi kerana ada individu tertentu, cikgu juga mungkin 0.1%, sehingga akan buruk nama semua guru. Dan sampai sekarang masih ada lagi. Karena nama guru ni buruk orang sebut. Jadi timbul saya punya kesedaran, apa yang saya boleh buat. Jadi mula-mula di Facebook itu saya sentiasa membela lah guru-guru. Ini mungkin salah ibu bapa, mungkin salah anak ni. Jangan hukum begini. Tapi benda tu tidak berkesan. Tiba-tiba saya terfikir satu idea. Saya mau buat video pengajaran. Namun sebelum saya buat video pengajaran itu, saya kaji dulu. Bolehkah saya buat atau tidak? Melanggar peraturan atau tidak? Betul. Jadi bila saya kaji boleh. Dengan syarat yang pertama, bila kita buat video pengajaran, jangan sampai mengganggu kita punya pembelajaran. Maksudnya terlalu fokus untuk buat video sampai kita punya pengajaran terganggu. Itu begitu. Yang kedua, jangan pula kita buat video namun memasukkan wajah kita punya murid.
Oh. Itu ada perkeliling khas. Tak boleh. Tak boleh. Namun kadang-kadang kita nampak juga ada guru masuk dia muka murid dia pelajari. Itu dia selamat. Sebab ibu bapa tidak komplain. Tapi kalau ada ibu bapa yang ambil tindakan, nama masukkan habislah. Tapi sekarang ini jarang kita dengar lah. Betul. Mungkin orang tuanya masih berterima rasa kan, ibu bapa berterima rasa kan. Sebenarnya saya boleh. Kadang-kadang saya parents di sekolah saya pun mau juga, Ustaz masukkan bang muka anak saya. Tapi saya kata tak apalah, saya pukul rata semua, janganlah. Betul lah. Saya mau selamat. Betul. Selamat. Itu yang kedua. Yang ketiga, kita tak boleh buat live. Record boleh. Live tak boleh. Live tak boleh. Tapi kadang-kadang bila saya di luar terjumpa dengan follower kita kan, kata Ustaz, cikgu, saya suka lah tengok Ustaznya live. Saya kata, bila masa saya live, jarang saya buat live ni bang. Tidak bang yang di kelas tu. Oh maaf, bukan live tu bang. Itu bukan secara langsung. Itu saya record. Mungkin mereka kurang paham. Betul. Tapi tak apa, tak salah. Salah tem kadang-kadang. Salah tem. Ya, pada itu adalah record saja. Bukannya live. Ya. Kadang kita pun terkejut bila masih kita buat live. Kalau malam-malam pun bila saya buat live di TikTok apa kan saya buat lah. Tapi di kelas saya tidak pernah buat live lah. Saya tahu saya tak boleh buat. Nanti bila saya dikenakan tindakan, saya tetap bersalah. Saya tak apa-apa alasan, saya tetap bersalah. Saya mau bela diri saya dengan apa secara, saya tak boleh. Saya tak bersalah. Jadi saya bermula di situ. Dan tak tahu pula video tu dia meletup pun viral. Tak tahu tontonan sampai 2 juta, 1 juta, 100,000. Itu biasa. Itu first video kah macam mana cikgu? Kah memang selepas yang biasa sudah lah? Selepas biasa sudah. Dia mula sudah. Jadi teruslah tiba-tiba saya punya follower tu dia meningkat. Follower saya meningkat. Kan kita boleh tengok di kita punya statistik. Insight. Umurnya apa semuanya. Betul. Kebanyakannya yang umur 40-an ke atas. 60-an. Ibu-ibu lah. Ibu-ibu. Kadang-kadang saya di luar kan. Encik Salam. Saya di luar kadang-kadang jumpa ibu-ibu lah yang tua. Kita mungkin seumur ibu saya lah. Kan? Kata, hah tu Ustaz Rosli tu, Cik Rosli tu. Kadang anaknya, siapa tu mak? Kadang orang lebih kenal lagi. Orang lebih kenal. Matanya yang rabun dia pun nampak saya. Terus jelas matanya. Jelas. Bilang anaknya siapa tu mak? Tu bang Ustaz tu yang di Facebook tu, yang di TikTok tu. Jadi saya punya follower ni ramai yang berusia. Saya suka lah. Maksudnya saya punya follower ni yang berkualiti. Bukan di kalangan budak-budak yang sangat-sangat berkualitas punya follower. Itu yang saya lah. So itulah saya daripada troll bola tu, saya cuba kurangkan tahu troll bola. Betul. Walaupun saya memang mau. Orang troll lah. Kenapa stop troll bola ni? Bukan, saya memang mau. Tapi saya hormati majoriti saya punya follower. Mereka tak paham benda-benda begitu. Jadi saya cuba kurangkan, saya lebihkan kepada pengajaran. Follow saya, ramai yang follow saya karena saya punya pengajaran di kelas. Ataupun saya punya posting-posting mengenai kehidupan seharian saya punya murid, anak-anak, saya punya keluarga. Orang melihat begitu. Jadi saya buat apa yang orang mau. First video yang cikgu tengok macam yang meletup, yang cikgu perasan meletup time tu cikgu. Cikgu ingat tu masih? Ingat. Yang cerita bapaknya kumis. Iya. Di Facebook dia meletup. Itu yang paling meletup lah. Macam saya rasa sekarang macam 2 juta lebih. Iya. Kalau saya tak silap lah. Facebook, TikTok begitu juga. Begitu juga. Dengar tuh cerita pun memang pecah. Iya. Yang sekarang ni yang latest yang video saya anak murid saya dia alhamdulillah dia apa G2G. Lipstick G2G. Itu ada satu video tu. Itu sekarang itu meletup tengah-tengah ni lah. Iya, sekarang macam di Facebook TikTok sama-sama 1.7 saja. Oh ya. Iya. Wah. 1.7. So itulah macam kadang-kadang ada orang tak nasihat kan. Iya. Macam mana bagi kita mau jadi begini? Content creator kah? Betul cikgu. Influencer kah? Saya kata saya tak pernah meletakkan diri saya sebagai content creator. Walaupun saya tahu apa itu masuk content creator. Saya juga tak pernah meletakkan diri saya sebagai influencer. Tak pernah. Malah saya kata kalau mau panggil saya penghibur saya lagi suka. Sebab bagi saya influencer itu terlalu tinggi tahu. Orang punya pandangan. Tapi mau jadi macam itu, kadang-kadang kan kita tak sangka ada benda yang FYP atau viral. Postlah saja. Postnya terus. Ya, betul. Kadang-kadang bila saya buat video saya kata video ni akan viral confirm. Ternyata tidak. View-nya puluh ribu saja. Tapi video yang kita tidak syak pun yang edit biasa saja, view-nya ratus ribu juta. Jadi kita tak tahu yang mana satu yang mungkin dipilih oleh syarikat media sosial untuk jadi FYP. Jadi cikgu kalau macam mengedit cikgu setiap hari kah macam mana kah? Ikut video ikut saya punya mood. Ikut mood juga. Ikut mood saya. Kalau saya berhabis kan
insya Allah banyak saya dapat. Oh. Tapi saya bukan begitu. Nah, saya dimana kalau saya ada masa, saya edit. Tapi saya edit bukan saya pakai komputer, iPad ke laptop kan. Saya hanya pakai handphone saja. Saya pakai handphone saya edit, siap saya post. Ataupun saya simpan, saya buat post berjadwal. Nanti jam sekian akan post auto. Itu saja. Oh. Jadi macam dalam seminggu cikgu agak-agak berapa banyak video keluar cikgu? Kiralah sehari 1 atau 2. Oh, sehari 1 atau 2. Ya. Pernah saya kumpul, satu hari saya post sampai 8 video, saya kumpul. Oh, handphone saya sangat banyak. Cuma mau mengedit tuh. Itu saya punya mood. Bila saya rasa ada mood, saya edit. Sangat banyak saya video tuh. Dan sebenarnya saya punya bahan sangat banyak, saya punya bahan simpan di handphone. Cuma belum termampu lagi untuk saya edit lah. Simpan-simpan dulu lah. Walaupun kadang-kadang mohon maaf kepada saya punya follower, minta maaf sangat. Orang kata selalu post lagi. Saya tak mampu. Saya punya umur, mata saya, kan tak mampu. Biasa mengedit bila cikgu? Malam. Biasa saya malam lah. Balik saya dari main pickleball. Saya edit. Tapi bila kita sudah penat kan, main pickleball, kita edit mata dia pandai. Ayu. Betul, tangguh lagi manusia. Betul. Gitulah. Penerimaan cikgu masyarakat kan dengan cikgu sendiri lah kan. Mungkin kalau di luar macam mana kisahnya. Mungkin ada juga tragedi kan yang macam orang kenal sudah ramai sudah orang tahu kan. Mungkin ada cerita-cerita juga. Boleh, insyaallah. Penerimaan saya selama ini tidak pernah negatif. Alhamdulillah. So itu saya katakan saya punya follower ini berkualiti. Saya punya follower di Facebook ataupun TikTok sangat-sangat berkualiti. Orang punya penerimaan melihat saya, mereka sangat menghormati. Kalau jumpa mesti bergambar, salam, sangat kerap. Di mana-mana saya pergi. Mana pergi? Salam sini, bolehkah salam ini? Saya follower Ustaz, saya follower ini, begitu. Penerimaan yang sangat bagus. Jadi bila saya melihat satu keadaan seperti itu, saya beranggapan apa yang saya buat ini betul. Orang suka. Bukannya saya buat ini untuk bilang orang meraih populariti. Saya tak suka. Saya tak suka meraih populariti. Tapi saya suka menghiburkan orang. Maksudnya orang terhibur. Saya gembira, dicampur sedih apabila saya terbaca komen. Bila saya post video ataupun saya post gambar kan dengan caption macam-macam, orang akan tulis tahu. Dia kata, saya tadi sedih sangat-sangat. Tapi bila tengok udah Ustaz, terus saya gembira. Ketawa. Menghilangkan kesedihan. Bukankah itu pahala? Itu yang saya mau. Kalau saya baca itu kan terus saya terharu sangat. Maksudnya berjaya apa yang saya buat. Saya dapat menggembirakan ramai orang. Orang tengah bersedih, orang tengah berduka, orang ada masalah. Tapi bila tengok saya punya post, gambar kah, caption kah, video, orang gembira. Orang tersenyum. Saya daripada terharu, terinspirasi juga ya, untuk buat lagi banyak video-video. Itulah. Menarik juga. Kira macam yalah, sebab tak semua orang cikgu dapat menggunakan followersnya ini dengan baik cikgu. Kan? So kadang-kadang ada orang yang macam cikgu cakap tadi, popularity, endorsement kan, masuk duit iklan, keuntungan dan sebagainya. So macam daripada cikgu sendiri, macam mana cikgu mengelakkan daripada macam aku influencer, aku ramai followers, so aku boleh buat sesuka hati je. Okey, baik. Soalan ni bagus ni. Memang saya jantakan ada soalan ni. Okey. Sebab kebanyakan kita nampak content creator ataupun influencer dia memang begitu. Dia buat sesuatu, bila namanya sesuatu sama ada buruk atau baik, kadang-kadang dia buat satu tindakan yang buruk tahu, tapi follower semakin bertambah. Itu yang lagi dong suka. Pada akhirnya dia gunakan itu, dia punya famous itu, popularity, untuk dia meraih pendapatan. Dia gunakan itu. Sangat ramai. Dan majority influencer, content creator akan begitu. Jadi dia mengaut keuntungan melalui mungkin iklan dan sebagainya, dengan kenakan charge yang tinggi, popularity, wang, itu semua jadi keutamaan bagi influencer. Sangat ramai begitu. Jadi saya duduk di sini, saya mau nasihat. Saya menasihat kepada mungkin influencer di luar sana, content creator atau sesiapa yang menggelar diri penghibur. Tetapkan niat anda. Jangan kerana first time dapat uang yang banyak sehingga merubah diri anda. Bagus-bagus orang tengah pandang anda sebagai seorang yang baik, yang mulia, tapi kerana uang anda berubah. Ini sangat-sangat banyak. Kalau saya mau, saya boleh buat. Saya boleh jual banyak barang di TikTok. Betul. TikTok shop saya boleh buat. Saya pernah sekali saya jual. Saya pernah pembelinya sampai 10,000. Saya pernah. Tapi lepas saya buat lagi. Saya tak buat tahu. Kenapa? Sebab saya takut orang kata, mentang-mentang dia sudah follower yang ramai sudah, tengok rupanya dia beralih kepada perniagaan. Tengok, saya tak mau begitu.
Walaupun kadang-kadang orang suruh. best lah jadinya Tidak kan. best, tidak Ah, best. oke. Tapi itu bukan niat utama. Betul. Saya ada gaji, saya ada kerja. Hmm. Itu gaji saya, itu niat utama. Yang lain itu sampingan saja. Ya. Itu macam tadi saya katakan, kalau saya mau, saya boleh buat. Cuma saya tak mau. Betul. Saya tidak mau sempitkan diri saya tak mau orang beranggapan buruk pada saya. Kadang-kadang ada orang suruh review itu ini. Ya, Kan betul. itu ini. Saya tengok pada perniagaan dia. Kadang-kadang perniagaan kecil, saya kata tak apalah, saya tak payah bayar. Bantu. Saya bantu saja. Okay. Bukan rugi pun saya post sejak main tangan saja. Tak rugi pun. Saya bukan video tak rugi. Tapi kalau nampak perniagaannya mungkin tinggi sikit, saya tak pernah kenakan cas harga berapa. Tanya berapa harga mau dia untuk iklan ini. Kata tak, dari keikhlasan kamu sejak berapa kamu bagi. Kamu bagi saya RM10, 50, 100, 200, terpulang dari kamu berapa. Jadi orang senang. Ya. Okey Ustaz, boleh Ikut tak, Ustaz? kemampuan Ya, lah kan. saya bagi begini, Ustaz buat begini. Boleh saya kata. Kan bukan susah. Saya rakam video, saya edit, selesai. Saya membantu. Itulah kadang-kadang banyak isu tahu. Influencer, content creator menggunakan cas yang sangat-sangat tinggi tahu. Kadang-kadang sampai itulah hilang sudah keikhlasan. Kita mau elak. Betul. Kita mau elak. Jadi kepada anak muda yang mahu menciburi bidang begini kan, tetapkan niat di hati, jangan sampai kita lalai. Betul. Duit itu bukan utama, tapi kepercayaan orang itu paling penting. Oke. Macam kita kan, saya orang kita maaf orang Bugis kan macam bilang orang maruah itu paling penting. Maruah itu paling penting. Jangan kerana duit, kerana pangkat kuasa jatuh maruahmu. Jangan. Prinsip juga juga. Prinsip. Itu sangat-sangat penting. Baik, Cikgu. Oke, Cikgu. So, tadi Cikgu ada mention Liverpool, Cikgu. Okey. Ini cerita mungkin apa orang mau dengar ya. Cikgu, banyaknya klub nih, Cikgu kan. Kenapa Liverpool, Cikgu? Okey. Cerita sedikit, Cikgu. Cerita kenapa Liverpool ya? Ya. Saya menunggu sikit boleh? Boleh, sila. Ambil tenaga tuh ya, Cikgu. Kenapa Liverpool? Saya mula minat Liverpool pada tahun 1992 kalau saya tak salah. Wih, Saya mula minat Liverpool. belum lagi saya lahir, Cikgu. Ya, 1992. Kenapa saya pilih Liverpool? Karena waktu itu perasaan tak zaman-zaman itu kan, sampai pada zaman EPL, orang meletakkan tim yang pertama itu Manchester United. Oke, Betul? yes, betul. Saya ini suka pilih yang kedua. Dan ketika itu selepas Manchester United orang akan ingat Liverpool. Saya pilih yang kedua. Saya tak mau pilih yang paling hebat. Saya pilih yang kedua. Saya pilih Liverpool. Sejak itulah saya pilih Liverpool karena Michael Owen. Saya mula di situ. Michael Owen kecil-kecil. Betul. Saya pun dulu pendek-pendek masa skor rendah. Oh, jadi Nampak idola lah Michael Owen tu. Walaupun dia transfer ke MU aja. Kira juga. Alamak. Sama juga bola sepak. Okey. Bola sepak Piala Dunia. Negara-negara. Dahulu zaman itu paling top namanya Brazil. Oke. Brazil. Tapi di bawah Brazil ada satu tim, Itali. Maka saya memilih Itali. Sampai sekarang, Cikgu? Sampai sekarang. Sudah 3 musim Piala Dunia saya kecewa sampai sekarang. 3 musim Piala Dunia Itali tidak berjaya masuk layakan. Betul. Masih setia, Cikgu. Masih setia sampai sekarang. Kesetiaan itu penting. Biasanya sakit memang sakit. Biasanya orang tinggal satu musim ini isi borang pergi lain. Sakit memang sakit. Sedih sangat-sangat, tapi kesetiaan itu penting. Betul. Orang pernah, oh dia ni penyokong Itali ni. Tapi bila kita berubah, contohnya saya pergi England, apa orang akan cakap? Oh, lelaki tak berprinsip. Sama juga Liverpool, zaman kejatuhan dia dahulu, lama tidak pernah menang EPL. Bukan 30 tahun ya, 29 tahun tak pernah. 29 tahun. Perlu dibetulkan fakta ya, Cikgu. Bukan 30 aja kan? 29. Saya boleh tambah fakta lain lagi, tapi tapi tak apalah. Kalau tambah fakta lain, takut ramai akan terguris lah. Cukup itu sajalah. Oke. Jadi saya tetap pada Liverpool lah. Kemudian bila dia akhirnya dapat menjuarai EPL apa semua itu di bawah Klopp. Jurgen Klopp, alhamdulillah. Satu kegembiraan. Walaupun musim ini dia agak jatuh. Tapi itu perkara biasa. Betul. Perkara biasa dalam dunia bola sepak. Kadang-kadang saya sebenarnya kecewa juga tengok kawan-kawan baru jatuh sekali marah, sedih, bising. Dia tak sedih. Oh, tak sedih. Dia gunakan bahasa yang tak bagus. Menghina jurulatih, pemain apa semua. Semua orang disalahkan. Ya, semua salahkan. This is just football lah. Betul. Kita ni hanya fans saja. Kita hanya minat bola. Tak payahlah mau sibuk soal pengurusan, soal manager. Tak payah lagi. Orang lebih arif. Kita menonton saja. Menang kalah itu perkara biasa. Betul. Ya. Jadi boleh tak dalam ruang ini saya mau gunakan sedikit. Sila. Mohon maaf lah ya. Sebelum ini saya sangat rancak tahu. Troll kan, sampai mungkin ada hati yang terguris, terutama daripada fans Manchester United. Kalau saya mohon maaf sangat-sangat. Ya, tolonglah jangan simpan dalam hati. Saya pun tak pernah simpan dalam hati. Semua itu hiburan untuk kita. Tapi kadang-kadang ada orang ni dia lebih pembaris, sangat-sangat pembaris. Dia tak boleh terima. Dia tak boleh terima gurauan seperti itu. Dia anggap serius. Jadi itu sebenarnya kita kena elakkan.
Semua itu adalah hanya gurauan untuk mencari kawan. Hikmahnya, saya lebih ramai kawan. Setelah saya troll bola, saya lebih ramai kawan. Itu hikmahnya. Tapi orang tak nampak itu. Iyalah. Orang hanya nampak setiap baik kata yang saya tulis. Trollnya saja. Troll. Ingat yang diingat ya, Itu troll yang diingat. diingat. Tapi orang tak nampak hikmahnya. Saya buat begitu, alhamdulillah kawan lebih ramai. Malah kawan saya paling ramai daripada fans Manchester United. Paling ramai. Di sekolah ke, tempat lepak ke. Majority. Tapi orang boleh terima. Iyalah. Sebab orang tahu saya macam mana. Iyalah. Semua itu hanya media sosial permainan saya. Betul. Cikgu, sedalam mana cikgu minat Liverpool cikgu? Sebab kalau troll-troll cikgu ni kadang sampai pergi print baju lah. Betul. Ini Jadi macam mana cikgu? betul. Ini saya mencerita. Ya. Ada orang sangka saya ini fanatik tahu. Hmm. Orang sangka saya ini fanatik kepada bola sepak. Saya fanatik kepada Liverpool. No, saya tidak. Saya ini hanya suka hiburan. Saya suka membuat orang ketawa, saya suka membuat orang terfikir. Okay. Saya bukan fanatik bola sepak. Saya hanya minat Liverpool, saya tak fanatik pada Liverpool. Kadang-kadang game Liverpool saya tak tengok pun. Saya hanya tengok keputusan saja. Tengok result. Hati begini kan tutup. Saya tak tengok pun game Liverpool tu. Saya tengok result saja. Tapi orang sangka saya fanatik. Saya bukannya fanatik bola sepak. Saya anggap itu semua hiburan saja. Tapi kadang-kadang manusia ni dia tersalah tafsir kan. Betul. Tapi kawan-kawan saya majoriti dia faham lah saya. Dia tahu saya macam Yang mana kenal tu kenal lah. kenal lah. Dia kata si Rusli pun begini nih. Dia sebenarnya begini. Orang faham, oh begitukah? Orang faham sudah. Tapi orang yang tidak kenal, dia akan anggap saya ni fanatik kepada bola sepak pada Liverpool. Saya bukan begitu. Baik cikgu. So sekarang masih lagi cikgu? Masih Jarang Liverpool? lah. Jarang lah. Walaupun selalu orang suruh kan. Saya cuma kurang-kurangan lah. Okey. Cikgu ada join tak klub-klub Liverpool ke apa ke? Macam kalau ditahu kan apa ni Arsenal ada best dia, macam apa lagi Chelsea ada dia punya ni. Tahu Cikgu ada. Tahu ada. Ada juga. Hotel Liverpool. Hotel Liverpool. Aktif juga lah cikgu. Aktif juga lah. Dulu rancak tu. Diorang biasa sampai sekarang masih rancak diorang main bola sepak tu rancak lah. Tapi saya tak pernah lah sudah. Gara-gara saya punya lutut saya sudah pernah operation kan. Jadi saya tak pernah join seorang bola sepak. Okey. Saya pernah ACL. Pernah operation ACL. Sebelum ni main bola je cikgu? Main bola. Saya kena ni ACL saya tahun 2007. Saya kena di Sempurna. Saya main di Padang Sempurna tu. Padang Sempurna tahu kan Padang Sempurna tu pekannya tu keras dia punya tanah tu. Kaki saya termasuk di lubang tu. Saya di tackle. Tackle. Jadi putus ACL tu. Menangis saya time tu. Itu tahun kedua saya sebagai cikgu tu. Lepas tu ada sudah main bola cikgu? Masih main. Waktu itu kita masih muda. Walaupun dia sudah putus tapi masih ada otot yang menyambung tahu yang cepat sembuh masih lah. boleh. Dia tak sembuh. Dia kalau putus-putus lah. ACL itu putus. Jadi Cuma yang menyokong tu masih ada. Tapi bila kita punya usia semakin meningkat, tak boleh sudah. Kita main 5 minit dia pandai. Dia sendiri. Baru tak kaki sikit dia sudah. Kerap saya ke hospital, tapi doktor tak pernah pun sahkan apa. Pada akhirnya bila saya main di Padang MPT itu dekat SK Bandar tahu. Okey. Situ orang detect. Dia cek, ACL. Cakap, ya Allah lamanya baru kamu tahu ini ACL. Jadi terus saya disyorkan lah untuk buat operation lah. Buat operation. Dia kata masih mau aktif sukan. Saya kata masih mau aktif sukan. Pada dasarnya mereka tidak sarankan umur kan. Umur kita kata saya masih mau aktif sukan. Okey, kita buat operation. Alhamdulillah buat operation. Dan sekarang saya boleh bersukan. Walaupun saya macam fobia sudah main bola, tapi saya teruskan dengan pickleball. Pickleball. Cikgu cerita sikit cikgu, macam mana boleh terlibat dengan pickleball sekarang? Tengah trend sekarang di pickleball ni. Tengah trend sekarang pickleball. Apa tournament juga? Tournament masuk. Aduh. Walaupun belum pernah podium lagi. Tapi hari itu podium juga. Podium most likely. Paling banyak like di Facebook. Saya menang lah. Ya, saya dapat 5.9k like. Jadi saya menang lah. Alhamdulillah 500 saya menang. Bagilah sama kawan, sama tim, berbagi semua. Alright. Macam mana boleh terlibat. Betul. Saya minat sukan tenis tahu. Sebab tenis ini adalah antara sukan yang boleh dimainkan semua peringkat umur. Kita nampak kebanyakannya orang tua dia main tenis tahu. Nampak macam susah. Tapi sebenarnya potensi untuk cedera tu sukar. Tenis. Kurang. Jadi susahnya permainan itu kadang-kadang court, susah menjumpa court. Ataupun susah mau cari pasangan untuk main apa semua. Jarang orang bermain tenis. Muncul satu game baru. Pickleball. Hampir macam tenis, macam pingpong, macam badminton. Jadi bila dilihat, dikaji, semua peringkat umur boleh main, semua bentuk badan boleh main. Dia kurus kah, dia sangat berisi kah, dia boleh main. Malah ramai pemain yang badan besar, main juga bagus main. Drive bagus, smash bagus, ding bagus.
Jadi bila permainan itu sangat ramai peminat dia akan jadi mula top lah, famous lah. Mengajak orang lain, kami tak mau lah ini. Lalu saja main, best pula game ni. Kenapa boleh best game itu? Kalau saya tanya pada Haji Salam. Simple ke Dia bukan simple. Satu, safety. Oh, safety. Jarang jumping untuk smash. Okay. Yang kedua, sebenarnya dipengaruhi oleh bunyi tahu. Bunyi, Itu sebenarnya. Orang kita nampak tuh. Sedapnya bunyi itu. Berbanding main badminton, smash baru. Tapi tickle ball ni, pukul kuat kah, tak pukul kuat kah, bunyinya tak ada. Tak, tak. Bunyi itu sebenarnya mempengaruhi. Rhythm tu ya. Rhythm tu paling penting. Itulah. Dia menarik, cepat dia jadi antara game paling popular dunia sekarang lah. Cepat. Dan saya rasa itu game yang saya boleh main. Ramai orang boleh main, laki perempuan semua boleh main. Saya teruskan. Alhamdulillah ada juga sukan saya akhirnya. Syukur. Okey cikgu. Baik cikgu. Okey. Sedar tak sedar cikgu? Mau 1 jam so kita bercerita. Okey. Ya betul. Oh 1 jam. Ya betul. Banyak sebenarnya pengalaman cikgu kan. Ya. Yang cikgu ceritakan pada hari ini. Which is kami sangat-sangat bertuah lah dapat bercerita dengan cikgu pada hari ini. Jadi kalau sebenarnya kita mau panjangkan lagi nih sebenarnya, tapi masa kita tak berapa tak berapa menyebelahi kita lah pada hari ini kan. Mungkin kalau ada request lagi untuk episod yang kedua kan, untuk Cikgu Rosli saja, bolehlah request kan. Kalau tak puas lagi kan. So daripada kami cikgu, terima kasih banyak cikgu. Sama-sama. Kerana sudi bersama dengan kami Sama-sama. dalam duduk dulu baik tawak ini cikgu. Jadi mungkin any last word lah cikgu. Last word untuk saya. Last word saya, first sekali lagi terima kasih pada Tawak ini jemput saya sebagai tamu untuk podcast kali ini. Nasihat saya untuk diri saya dan untuk semualah, untuk Haji Salam hadir di sini pada semua. Hidup kita ini memang sentiasa dipenuhi dengan masalah. Kadang-kadang masalah kesihatan, masalah keuangan, masalah keluarga, masalah kerja dan sebagainya. Tapi janganlah letakkan masalah itu sebagai yang perkara yang paling utama. Ini yang akan keserosan Anda punya bina. Ingatlah, di sebalik kita sakit, pasti ada orang yang lebih sakit lagi dari kita. Di sebalik orang ada masalah keuangan, ada orang lebih teruk lagi masalah keuangan daripada kita. Di sebalik kita ada masalah cinta, ada orang lebih teruk masalah cintanya. Ada orang masalah keuangan, ada masalah keluarga, lebih teruk masalah keluarganya hadapi. Jadi jangan beranggapan apa yang kita alami itu adalah tanda Allah tidak suka pada kita. Kenapa Allah pilih saya untuk menghadapi masalah seperti ini? Jangan. Percayalah kepada rukun iman yang keenam. Saya selalu titik beratkan. Kadang-kadang orang mungkin mudah percaya kepada keimanan pada Allah, kepada malaikat, kitab, rasul, hari akhirat, hari kiamat. Tapi yang paling last ini jarang sangat orang untuk mempercayainya. Beriman kepada qada dan qadar, ketetapan dan ketentuan dari Allah Subhanahu wa taala. Apa juga yang kita hadapi, ada yang lebih teruk lagi orang alami. Semua itu ujian untuk kita, untuk menjadikan kita lebih baik. Ada hikmah di sebaliknya yang mungkin kita tak nampak sekarang, tapi di masa akan datang kita akan nampak. Nasihat untuk saya, untuk diri saya, untuk semua yang hadir pada malam ini, dan kepada semua penonton. Percayalah kepada qada dan qadar Allah. Baik. Terima kasih banyak cikgu. Sama-sama. Kepada penonton-penonton, kita bertuah, dapat kata-kata ya semangat untuk kita semua. Apapun masalah, hadapi dulu cikgu ya. Hadapi dulu. Sebenarnya ramai lagi sebenarnya yang menghadapi masalah lagi teruk daripada kita. Betul. Cikgu ya. Oke, jadi pada semua yang menonton, terima kasih saya ucapkan semua yang telah pun support kita daripada episod pertama sehinggalah episod yang ketiga, dan doakan episod yang ketiga ada lagi tetamu-tetamu jemputan yang sudi untuk bersama dengan kita, dan kita mengharapkan juga lah ada lagi ramai lah sponsor ya masuk untuk menajah minuman ke makanan ke tetamu-tetamu kita. Ya terima kasih sekali lagi kepada Nukis yang sudi menajah kita pada hari ini, dan semestinya tetamu jemputan kita Cikgu Rosli kerana banyak berkongsi cerita, pengalaman. 1 jam memang tak cukup lah kalau mau cerita dengan Cikgu Rosli kan. Jadi kita mengharapkanlah ada episod-episod yang seterusnya. InsyaAllah doakan. Jadi itu sahaja mungkin daripada kami di Tawak ini. Teruskan menyambut kami di Tawak ini. InsyaAllah siapa yang perlukan perkhidmatan periklanan untuk sebarang produk dan juga syarikat dan sebagainya, boleh hubungi kami. Kami akan bantu untuk menyelesaikan masalah-masalah marketing atau pemasaran anda. Okey. Jadi itu saja daripada saya. Saya Salam Undong bersama dengan Cikgu Rusli Acok. Jumpa lagi di episod yang lain. Bye bye dan assalamualaikum.